Hein lai. Hein. Be, ó mós hein lai, hein lai. Loron di'ak maluk haree-na'in live streaming kanál YouTube Timor Post, mós follow ha'u no vai. Oke, kemudian khusus jogadores dua, husi tim FC Burare no mós FC Relai Laleia, atu preparasaun kampu. Ao mesmo tempo, ami mós sei konvida fila fali ita-nia bainaka espesiál sira, Sua Exelénsia Vise Segundu. Loron di'ak maluk haree-na'in live streaming kanál YouTube Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Novai Magno, ho ekipa live streaming kanál YouTube Televizaun Timor Post, ne'ebé maka agora daudaun iha ona Estádiu Munisipál Caicoli Dili. Atu informa ba ita-boot sira katak agora daudaun Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho nia membru nonu governu sira ne'ebé maka marka prezensa ona iha Estádiu Munisipál Dili hodi hala'o abertura ba iha Kopa Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão tinan 2024. No ita hatene katak klubu ne'ebé mak kompete iha Kopa ida-ne'e klubu hamutuk 32. No klubu ne'ebé mak atu kompete ba iha loron ohin nian mak klubu rua, mak hanesan klubu Relai FC ho kontra klubu Murado FC. Ita atu tuirmai, ita atu hatene liután informasaun klaru kona-ba Kopa ida-ne'e, mai ita bá akompaña hamutuk ami-nia live streaming iha Estádiu Munisipál Caicoli Dili. Obrigadu. Tanba ne'e husu ba ita-nia bainaka espesiál sira, Sua Exelénsia ne'ebé ohin konvida, bele mai iha fatin oin. Ita-nia kámera sira, Sua Exelénsia hamriik iha oin ne'e, ita-nia kámera sira bá fali, oh, sorry, sorry, ne'ebá. I biban tuirmai, orsida ha'u sei husu ba jogadores sira ne'ebé ke vensedór ba iha tinan kotuk atu bele ofisialmente, simbolikamente lori tama troféu husi ita-nia odamatan boot mai, simbolikamente entrega ba ita-nia bainaka sira hodi bele hatuur mai iha ita-nia meza ne'ebé prepara ona ita-nia troféu rotativu ba iha Kopa Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. Oke, ho respeitu fila fali, ami husu ba ita-nia bainaka espesiál sira, Sua Exelénsia sira, bele mai fila fali, bele mai besik iha oin ne'e, ita hotu nia, sin. Oh, hamriik iha meza kotuk ne'e, hafoin ita bele orsida simbolikamente sei lori tama husi klubu hirak ne'ebé sai vensedór iha tinan kotuk mak klubu husi Bita-Ba. Basa liman keras lai ba Bita-Ba, lai ema hotu, please. Ida, rua, tolu. Sin, ba ita-nia Sua Exelénsia sira, bainaka espesiál sira, ba ita-nia main sponsor no sponsor sira, mai akompaña ho ita-nia bainaka espesiál sira, husi ita-nia membru governu. Oke, momentu ida-ne'e, husu ba ita hotu iha fatin ida-ne'e, iha arredores kampu Estádiu Dili, ita hotu bele hamriik lai ba adeptu sira hotu husi kada klubu bele hamriik hotu bele. Hotu, hotu, please. Hamriik hotu bele. Ita sira tuur iha tribun oin hamriik hotu. Oke. Iha ha'u-nia liman karuk ba leten ne'ebá ita bele hamriik hotu husi klubu 32. Ita hamriik hotu. Atu nune'e ofisialmente ita sei abertura ba ita-nia Kopa Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. Di'ak maluk doben sira hotu, ba adeptu sira hotu, ida-ne'e maka ita-nia serimónia Kopa Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, ba biban ida-ne'e ita-nia bainaka espesiál sira hamriik hotu iha oin, iha meza ne'ebé sei simbolikamente hatuur fila fali tasa rotativu ka troféu ne'ebé ke manán ona husi klubu tinan kotuk, mak Bita-Ba, sei entrega ba ita-nia, simbolikamente ba ita-nia Sua Exelénsia Vise Segundu PM, reprezenta mós ita-nia bainaka espesiál sira oin, hamutuk ho ita-nia main sponsor husi Bank BRI, atu bele orsida sei simu simbolikamente tasa rotativu ne'ebé sei entrega husi klubu Bita-Ba ne'ebé sai hanesan vensedór iha tinan kotuk 2023. Atu simbolikamente hatudu katak ita-nia kompetisaun ba iha Kopa Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão ba tinan ida-ne'e hahú wainhira hatuur mai iha meza ne'ebé ke iha ita-nia Sua Exelénsia sira-nia oin. Tanba ne'e ho respeitu ha'u sei konvida ba iha ita-nia ekipa klubu tinan kotuk sai vensedór atu bele prepara iha odamatan boot tama mai, wainhira ha'u bolu bele hakat tama mai ne'e. Ba múzika. Husi DJ Agen, bele akompaña ho. Oke, di'ak. Maluk doben sira hotu, ida-ne'e maka ita-nia eventu ba iha Copa Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. Agradese tebes ba ita-nia sua exelénsia sira ne'ebé bele hola parte iha fatin oin, ba média sira bele standby. Tanba ne'e ho respeitu, iha minutu ida-ne'e, ha'u konvida ba ita-nia klube manán-na'in ba tinan kotuk 2023, husi FC Bita ba bele lori tama troféu husi Copa Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. Ita hotu basa liman maka'as. Ida, rua, tolu. Ida-ne'e maka ita-nia troféu. Excelente tebes. Sei entrega, hein lai, hein lai, maun, hein lai, oke? Sei entrega ba ita-nia Sua Exelénsia Vise Segundu, no mós hamutuk ho ita-nia main sponsor, bele, husi Bank BRI. Sei simu hotu. Oke. Oke, ida-ne'e maka simbolikamente simu ona husi prezidente klube Bita ba, entrega ba ita-nia Sua Exelénsia Vise Segundu Primeiru-Ministru, Señór Mário Assanami Sabino, no mós akompaña husi main sponsor Bank BRI. Ita hotu basa liman maka'as lai. Ida, rua, tolu. Sei entrega fila fali ba iha meza, no simbolikamente signifika katak ita hahú ona ba ita-nia kompetisaun Copa Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão ba tinan 2024. Ida, rua, tolu, basa liman maka'as ba ita hotu lai. Ida, rua, tolu, klube hamutuk 32. Oke. Bele standby lai, bele hamriik fali mai sorin, ho respeitu ami konvida fali ba ita-nia Sua Exelénsia bainaka espesiál sira, husi membru do governu, no mós ita-nia Tenente Jenerál, Major Jenerál mós iha ne'e. Hamriik mai sorin, ha'u ho respeitu konvida fila fali ba jogadores sira. Bele tama ba iha kampu. Oke, tanba ne'e ami konvida ba iha parte husi arbitrajen. Husi wasit sira atu bele prepara ita-nia kampu. Tanba ita-nia bainaka espesiál sira hamriik ona iha oin atu bele orsida mós sei ofisialmente, simbolikamente mós, sei pasa bola ba ita-nia klube rua ne'ebé sei joga iha ita-nia kampu Stadion Dili. Tanba ne'e, ha'u husu lai ba iha adeptus husi FC Buradu, iha ka lae? Husi FC Relai Laleia, iha ka lae? Oke. Sei joga hasoru, FC Buradu sei joga hasoru Relai Laleia. Ba ita-nia eventu Copa Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. iha Kopa Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, ba adeptu sira hotu. Oras daudaun, ita haree mós, marka prezensa husi ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. Tanba ne'e mak maluk sira hotu, husi ita-nia avó Nana tama mai kampu, ita hotu bele fó basa maka'as ida ba ita-nia Exelénsia Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. Entaun, ita hakarak maluk sira hotu, ba jogadór sira hotu, ba iha adeptu sira hotu, oras daudaun arredores kampu Estádiu Dili, ba ita-boot sira hotu iha ita-nia leet, ita hotu iha Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé hatene katak ita-nia Kopa ba iha eventu ne'e maka Kopa Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. Tanba ne'e ba jogadór sira hotu, ita hotu hatene katak ita-nia avó Nana ema ida ne'ebé ke líder ne'ebé karizmátiku, líder ne'ebé ke hakuak mós joven sira ne'ebé ke iha talentu oioin ba jogadór sira liuliu. Ohin loron ita bele asiste hamutuk ita hala'o ita-nia Kopa Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. Tanba ne'e ita-nia leet, tama mai iha odamatan boot, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. Ita asiste daudaun ba ita-nia jogadór sira husi klube rua, jogus, namana sela iha kampu laran, ba adeptu sira hotu. Ba adeptus hotu-hotu husi klube 32, 32 klube FC. Iha ne'e orsida ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru hakat tama mai iha ita-nia arredores kampu, hotu-hotu bele basa liman maka'as. Tanba ita-nia Sua Exelénsia hakarak tebetebes atu bele apoiu ita-nia timoroan sira, joven sira ne'ebé iha talentu ba iha jogus hanesan futeból. Tanba ne'e maka ohin loron ita bele haree hamutuk ita-nia eventu ne'ebé ke ho nia tema Kopa Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. Tinan kotuk, vensedór mak hanesan husi klube Bidabá, ohin ofisialmente ona entrega husi nia prezidente da klube husi Bidabá, mai ita-nia bainaka espesiál sira ne'ebé ke oras daudaun iha mós ita-nia leet. Tanba ne'e maka ita espera katak ita-nia avó Nana orsida tama mai ita-nia arredores kampu, parese mós bele joga ho ita iha ita-nia momentu ida-ne'e. So maluk doben sira hotu, ba adeptu sira hotu, ba jogadór sira hotu ne'ebé oras daudaun marka ona prezensa iha ita-nia kampu Estádiu Dili, oras daudaun ita-nia leet, ita hotu nia Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, Avó Nana, ita hotu nia basa liman maka'as lai, ida, rua, tolu, benvindu Avó Nana. Mai iha Kopa Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão ba tinan 2024. Ne'e ka? Sin, avó, mikro. Oke. Boa tarde. Nakonu. Wow. Uhul. Wow. Uhul. Sira lakohi liga liu, ha'u fila kotuk ba imi. Ui. Sin, avó, joga ona, joga husi klube rua, klube husi FC Buradu, no mós FC Laleia Relai. Sé mak manán ona? Primeira parte. Sira sei namana sela joga iha kampu laran, seidauk ida hatama golu. Primeira parte? Primeira parte, sin. Imi dehan 6 horas maka komesa jogu. Prezidente Komisaun Organizadora Maun. Sala. Maun Che. Tanba ne'e biban ne'e husu ba iha avó Nana atu bele tuur hamutuk iha ita-nia fatin ne'ebé prepara ona ba iha ita-nia bainaka espesiál sira. Sin, avó. Di'ak, maluk doben sira hotu, ba adeptu sira hotu husi klube 32 ne'ebé sei kompete iha Kopa Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. Iha ona ita-nia leet, ita-nia avó Nana. Ita hotu basa liman maka'as lai iha liman karuk, liman loos ne'e maka'as lai. Ida, rua, tolu ba avó Nana. Avó Nana sei akompaña, sei tuur iha tribun ne'ebé ke akompaña ona husi ita-nia Tenente Jenerál da F-FDTL, husi Sua Exelénsia Vise-Segundu Primeiru-Ministru, Señór Mariano Assanami Sabino, Sua Exelénsia Ministru Juventude e Desportu, Tenente Jenerál da F-FDTL, Falur Rate Laek, Major Jenerál João Miranda Aluk Descartes, Sua Exelénsia Komandante Jerál PNTL i Komisáriu Jerál PNTL, Señór Henrique da Costa, Komandante Unidade Espesiál no komitiva tomak ne'ebé ke oras daudaun akompaña ita-nia jogus ne'e sei to'o remata. No dala ida tan ba ita-nia eventu ida-ne'e, Kopa Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, hetan suporta ka main sponsor husi Banku BRI, Bank BRI, husi Telemor, husi Bank Mandiri, no mós husi Associação Chinesa de Timor-Leste. No suporta mós husi Vini Unipessoal LDA, Delos, Gostu Loos, husi Timor Gap. Jadi ba sira ne'ebé sente hamrook, bele foti bebidas gratuita husi mana Erna. Sei fahe husi Delos, Gostu Loos. Hemu dala ida, gostu dala 10. Di'ak, maluk doben sira hotu, orsida sei intervalu ba iha minutu tuirmai fila fali. Ho respeitu mós, orsida ami sei konvida ba ita-nia Sua Exelénsia sira, ita-nia bainaka espesiál sira, atu bele mai hato'o breves palavras. Tanba ita-nia maun boot avó Nana marka ona prezensa ita-nia leet, tanba ne'e orsida ita sei hakat ba iha faze mais importante, sei rona liafuan murak balun husi ita-nia líder sira ne'ebé oras daudaun marka mós prezensa ita-nia Kopa Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão ba tinan 2024. I informasaun badak ida mós husi komisaun organizadora katak ita-nia eventu ida-ne'e ba hirak vensedór hirak ne'ebé ba tinan 2024 ne'e, ba primeiru lugár to'o kuartu lugár sei hetan hotu prezente husi ita-nia main sponsor sira, ne'e maka hanesan primeiru lugár sei hetan prezente husi Bank BRI, ho nia montante osan 8.000, 8.000 dólar. Segundu lugár sei hetan prezente husi Telemor, ho nia montante 4.500 dólar. Oh, deskulpa. Sin. No terseiru lugár sei hetan prezente husi Bank Mandiri, ho nia montante 3.000 dólares, ka 3.000 dólar. No kuartu lugár sei hetan prezente husi Asosiasaun Xineza iha Timor, ho nia montante 2.000 dólares, ka 2.000 dólar. No ba iha prémiu hanesan top scorer, mellór jogadór, mellór markadór, no klubu Fair Play sei hetan prémiu husi Virni Unipessoal LDA. No sei hetan mós prémiu do jogo husi oito finais até semifinais, husi Delos no mós Timor Gap. Oke, di'ak, ita hotu bele asiste hamutuk ho ita-nia na'in-ulun sira ne'ebé to'o ona ita-nia leet. Klubu rua husi FC Buradu no mós husi FC Relai Laleia. Three. Ya, deskulpa, boa tarde ba ita hotu. Ami-nia komisaun nia MC iha ajenda ida iha Likisá, tanba ba abertura kultura noite, ne'ebé husi komisaun kontinua ho ita-nia ajenda eventu ida-ne'e iha loraik ida-ne'e. Uluk nanain ha'u-nia respeitu, boa tarde ba avó, kuandu ne'ebé bele hola parte mós iha ne'e. I obrigadu ba konfiansa ne'ebé fó nafatin mai ami lalehan hodi organiza eventu ida-ne'e. No mós ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Vise 2 Primeiru-Ministru, ne'ebé iha ajenda importante, ohin fila tiha ona. No mós ha'u-nia respeitu ba iha Sua Exelénsia Ministru Juventude, Desportu, Arte e Kultura. Mós ha'u-nia respeitu ba iha Sua Exelénsia Prezidente Federasaun, Tenente Jenerál Farol Talek. I ha'u-nia respeitu mós ba iha Sua Exelénsia Major Jenerál João Miranda Alum. I ha'u-nia respeitu mós ba iha Sua Exelénsia Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa, i ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Komunikasaun, Señór Espírito Dias Ximenes, i ha'u-nia respeitu mós ba iha patrosinadór husi prinsipál, mai ho patrosinadór sira hotu ne'ebé apoiu ona ami iha eventu ida-ne'e, i ha'u-nia hakru'uk i respeita, boa tarde ba ita hotu. La iha liafuan barak maibé ha'u sei esplika de'it kona-ba eventu ida-ne'e, no mós nia prémiu de'it, atu klaru, hotu ida-ne'e, ita kontinua ba ajenda seluk. Primeira parte ha'u-nia agradese wa'in ba iha Klubu 32, ne'ebé maske dook balun iha munisípiu, maioria iha munisípiu, kampiaun sira husi munisípiu, ne'ebé hadomi futeból, sira-nia fuan ba futeból ne'e boot tebes, husi munisípiu barak, husi Oekusi, husi Maliana, no mós husi Lospalos, exetu husi Covalima tanba dook, mais ha'u fiar katak esforsu ami sei koordena Sua Exelénsia Ministru Juventude e Desportu atu haree ba asuntu ida-ne'e. Tinan kotuk ami esforsu sei partisipa hotu. Iha klubu sira mak ami-nia forsa, ohin loron bele realiza eventu ida-ne'e. No mós sponsor sira, patrosinadór sira hotu. I esplika detalle liután ba iha ita hotu katak klubu balun husi munisípiu dook la partisipa tanba fasilidades ba finanseiru. Ami husu deskulpa nafatin tanba tinan kotuk ho tinan ida-ne'e iha inskrisaun. Maibé ami esforsu, ami sei ko'alia ho Sua Exelénsia Ministru Desportu, atu haree tinan oin se bele atu tau no mós Sua Exelénsia Prezidente Federasaun, atu tau subsídiu ida permanente ba iha eventu ida-ne'e. Eventu ida-ne'e la'ós lakon mosu, maibé ami esforsu anuál. Tuir tinan kotuk avó fó konfiansa ona ba ami, hato'o ida-ne'e ba ami, fó servisu boot ona ba ami, ami prontu servisu nafatin, esforsu nafatin, tinan-tinan sei realiza. Hodi ida-ne'e ami husu nafatin ba Sua Exelénsia Ministru Juventude e Desportu, no mós Sua Exelénsia Federasaun, atu haree mós subsídiu uitoan mós ba iha ami. Ba tinan oin ita realiza di'ak liután, mós ami bele prepara ba prémiu, no mós prepara ba subsídiu ba klubu sira ne'ebé husi dook. Bele fasilidade sira husi dook mai alimentasaun, transporte, buat hotu bele finansia sira bele partisipa eventu ida-ne'e. No mós ha'u-nia esplika detalle liután ka ba iha patrosinadór sira, ami esplika detalle, tanba ami hakarak onestidade. Lakohi orsamentu ne'ebé fó mai ami, ami uza ba buat seluk. Mas tanba eventu ho naran ho figura ida-ne'e mak patrosinadór sira apoia ami. Se la'ós tanba naran figura ida-ne'e, la ruma ami buka patrosinadór susar tebes, hodi ida-ne'e ami hakarak onestu. I primeiru lugár, ami haree ba ita-nia avó nia aniversáriu agora daudaun, 78 anos. Prepara husi ami fó ba patrosinadór husi nasionál, no mós internasionál, maibé internasionál mak konsege oferese prémiu aniversáriu ba iha avó. Ne'e mak husi Banku BRI, ami husu 7800 ba duni avó nia aniversáriu, maibé sira dehan ida-ne'e ami fó, maibé ami sei fó bónus tan ba 200, kompleta até 8000. Ida-ne'e husi BRI rasik. No mós segundu lugár, ami oferese ba emprezáriu hotu, mas iha husi Telemor, ami husu segundu lugár, ita haree katak avó moris iha 1946. Hori ne'e ami prepara ba segundu lugar, 4600. Husi Telemor, 4500, husi komisaun apoiu husi osan inskrisaun, sein halo kompleta. I depois, terseiru lugar, husi Banku Mandiri, prepara 3000 dólar ba terseiru lugar. Ne'e mós orsamentu sira-ne'e husi patrosinadór sira la entrega ba ami komisaun, direta iha komisaun, husi patrosinadór sira-nia liman, depois de finál mak entrega direta iha ita hotu nia oin. I depois kuartu lugar, 2000 dólar. Ne'e husi kompañia, não, husi asosiasaun entrepreneurship xineza sira ne'ebé agora eziste iha país Timor-Leste. Sira apoiu 2000 dólar. 2000 dólar ne'e ita haree ba iha avó nia data moris iha dia 20 de junho. Ita hotu hatene. Ida-ne'e mak ami prepara ba kuartu lugar. I ba mós iha mellór jogadór, ami sei prepara avó nia fulan moris iha, ita hotu hatene katak dia 6 de junho. Dia 6 de junho fulan oin mak hori ne'e ita agora realiza. Ne'ebé ita haree ba fulan neen, mellór jogadór ami oferese 700, Indonézia 600 dólar. Tuir forsa ne'ebé husi kompañia sei oferese. Depois husi mellór guarda-rede, no mós mellór jogadór, no mós best team. Baibain ita konsidera hanesan team, ekipa ne'ebé hanesan fair play. Ne'e mós ami sei prepara para hodi asegura labele hamosu konflitu iha kampu laran. Para sira bele hatudu dixiplina hanesan Indonézia, iha língua Indonézia karik saingan. Sé mak sai fair play ekipa para ita bele halo jogu ida-ne'e furak liután, labele hanesan tinan kotuk. Ne'e ami mós prepara husi kompañia Firne Unipessoal LDA. Ne'e mós sira ami jere 2000 ne'e ami sei jere ba oin ami mensiona liu ba. Depois husi mós Delos apoiu 1000 dólar, no mós bebidas ne'ebé sira oferese to'o iha, akompaña ami to'o iha finál. Ne'e mak Delos gostu loos. Ya, ami sei halo prémiu de jogu, mas tuir forsa ne'ebé ami iha. Se patrosinadór mai fó boot, ami fó tuir. Mas tanba fó de'it 1000 dólar, apoiu mós husi Timor Gate. Ne'ebé ami prepara husi klube ne'ebé 16, ne'ebé ultrapasa ba iha ronda 16 ou oitavu finais. Ne'ebé mak kuandu nia gaña ou nia hetan vitória jogu ne'ebá nia sei ultrapasa ba iha kuatru finais, ami sei prepara prémiu ida ba nia, 75 ou 100 dólar, ami haree ba prémiu ami sei tetu, tanba jogu sei kleur. Ne'ebé husi patrosinadór Delos, depois klube ualu ne'e mak ultrapasa ba kuatru finais, sira sei hetan orsamentu hanesan ne'e. Manán, hetan para sira prepara fali ba iha kuatru finais. Ou bebidas kaixa rua ou kaixa tolu, ami sei prepara iha jogu tuirmai haree ba fundus ne'ebé iha. Depois, iha Timor Gap, apoiu mós 1000 dólar. Haree mós ba asuntu sira barak, ita mós haree ne'e primeiru sokorru, se buat barak presiza ba alimentasaun, buat fasilidade ba iha eventu sira to'o iha enserramentu. No mós husi orsamentu ne'ebé husi inskrisaun, husi klube sira hotu ne'ebé ho laran rua bele rejistu ne'e. Ne'e orsamentu ne'e ami sei relatóriu finál ami sei fó sai, ami sei, sira detalle hotu kedan. Kompañia ne'ebé mak fó osan ami utiliza ba sira, ami hakarak onestidade. Tanba ita haree mós ba iha eventu ne'e hakarak tinan oin, ami hakarak tinan kotuk, iha ita haree hotu nia akontese oinsá. Iha tinan ida-ne'e ita hakarak iha progresu. Avansa ba oin nafatin, neineik, neineik. Ami fiar katak iha tinan oin ami sei koordena ho Sua Exelénsia Federasaun, Sua Exelénsia Prezidente Federasaun, Sua Exelénsia Sekretáriu, Ministru Juventude e Desportu, ami sei haree ida-ne'e, se bainhira subsídiu iha, ami sei halo se jogu ida-ne'e, se o eventu ida-ne'e, sei progresu liután. Ne'e ami hanesan komprometidu ida ba ita hotu. No mós ba iha klubu, iha patrosinadór sira apoiu, iha subsídiu ba klubu ami fiar katak sei iha. Depois iha informasaun husi klubu viziñu sira hakarak atu mai joga iha ita-nia país Timor-Leste, husi viziñu Austrália, Indonézia. Maibé ami haree se subsídiu iha, ami konvida. Sira mensajen mai, mas ami labele simu tanba ita haree ba orsamentu. Se bainhira subsídiu iha, ami sei halo jogu ida tanba ita haree figura avó nian, ita hotu hatene katak ne'e ikon husi país Timor-Leste, ikon ita-nian figura mundiál. Nasaun sira barak, país barak mak koñese, ita halo sira bele mai partisipa hotu iha eventu ne'e. Bainhira kuandu iha subsídiu. Mak ne'e liafuan, ha'u-nian karik liafuan ruma sala monu ba emprezáriu ruma ne'ebé patrosinadór ne'ebé finansia ba eventu ne'e apoia ami. No mós ba iha klubu ne'ebé partisipa ne'ebé karik ami komisaun atende la, atendimentu la ho dignu. Ami ho hakru'uk boot husu deskulpa, i ami fuan boot ba ita hotu, fuan boot ba futeból, fuan boot ba iha amantes futeból sira hotu, fuan boot ba ami-nia lideransa ne'ebé partisipa ne'e. Obrigadu. Ha'u kontinua kedas, ho MC ita, MC fila ona, segundu parte ami konvida Sua Exelénsia Prezidente Federasaun Futeból Timor-Leste atu hato'o netik breves palavra hodi motiva ita-nia ekipa sira husi munisípiu. Se Sua Exelénsia Prezidente Federasaun Futeból Timor-Leste, Tenente Jenerál Omi Akruk, konvida bele hola fatin. Obrigadu. Boa tarde ba ita-boot sira. Ha'u-nia respeitu ba ita-nia avó, ita-nia maun-boot, Primeiru-Ministru. Ha'u-nia respeitu ba Señór Vise-Primeiru-Ministru, Doutora Xanana Mexia ne'e, Ministru Juventude e Desportu, Sekretáriu Estadu Komunikasaun, ho autoridade governu nian mak marka prezensa, ne'e sponsor sira, komisaun organizadora, prezidente klube sira, sekretáriu jerál FTL ne'e, ha'u-nia respeitu ba ita-boot sira, boa tarde ba dala ida tan ba ita-boot sira hotu. Ne'e ha'u sente, ne'e primeira vez mak ha'u mai partisipa, nasa, pa maun-boot Kay Rala Xanana Gusmão. Ha'u rona tiha ona tinan kotuk, mas agora mak ha'u mai partisipa. Ha'u hein katak ita hotu sei jogu ne'e halo di'ak, koopera halo di'ak, para ita bele hetan susesu di'ak liu. Bola ne'e sai kultura ida iha ita-nia komunidade nia leet. Ema ida hanesan ita-nia maun-boot Xanana, uluk ne'e, hanorin ita sira ne'e, dehan hanesan ne'e, ho ministru sira, ho vise-primeiru-ministru sira, dehan hanesan ne'e, ba prepara an ba kabesada pelouro. Agora nia mai fali tan, katuas ona lori todan boot ida be tutur labele, dada labele, Timor nian, mas nia sei interesadu mai hatama an ba iha buat desportu ne'e, só ema ne'ebé bele siik mak bele siik. Ne'ebé ha'u husu de'it ita fó basa liman ida-ne'e para nia saúde di'ak. Ha'u hakarak agradese sponsor sira ne'ebé fó sira-nia apoiu osan, sasán materiál ne'ebé ha'u labele temi ida-idak, NBN RI, ABR RI, saida tan Mandiri, Telemor, Delos, Team Aircap, ne'ebé, Asosiasaun Xineza, ita-boot sira-nia disponibilidade fó suporta ba jogu ida-ne'e bele la'o. A Virna, eh? Virna Unipessoal, buat ne'e barbarak ha'u la ha'u temi hotu ne'e sira mak hatene. Sira komisaun organizadora hatene, agradese imi, mas imi hotu-hotu ne'ebé fó ita-boot sira-nia apoiu, ami-nia saudasaun desportiva ba ita-boot sira. Obrigadu ba ita-boot sira, tanba ita-boot sira fó ona servisu barak ba ami-nia juventude ne'ebé ohin loron frájil tebes, ne'ebé dala barak halo ita kontente, mas dala barak mós ita frustradu hirus sira-nia hahalok. Mas tau sira ba okupasaun ida ne'ebé ami agradese lori federasaun bola nia naran, agradese ba ita-boot sira, ho autoridade morál no legál ne'ebé ami iha, agradese ita-boot sira. Komisaun organizadora ne'ebé organiza kapás, ha'u ohin hatete katak tinan uluk halo ladún, mas agora quer dizer avansu boot, ne'e quer dizer que ita di'ak kapás, ne'ebé parabéns ba ita-boot sira, obrigadu ba ita-boot sira. I ha'u mós hakarak ne'e fó mensajen ida ba juventude sira ne'ebé tebe bola. Buka para ita manán, mas iha manán ne'e la prepara para lakon. Lakon mós ho dixiplina no dignidade, manán mós ho dixiplina, dignidade. Labele fila bola ba hanesan espíritu violénsia. Ida-ne'e mak ha'u-nia mensajen ba ita-boot sira. Hein katak ita-boot sira esforsa an, lori ita-boot sira-nia talentu, vontade no hakarak rasik, konkista liña dianteira do kombate, hanesan uluk ita-boot sira-nia avó sira halo. Ne'ebé ha'u hakarak ida-ne'e mai ita-boot sira. Ha'u mós hakarak última mensajen fó ba be arbitrajen sira. Ita-boot sira treinadu profisionalmente i sai hanesan buat ida ke neutru. Ne'ebé ita-boot sira dedika an ba ida-ne'e, halo servisu ho dixiplina no responsabilidade para ita-boot sira manán naran, prestíjiu, para ita bele lori ba oin, em vez de ita iha de'it Timor, ita lori ba iha rai-liur ne'ebá, tanba ita agora mós ita-nia balu ba partisipa iha rai-liur, ida-ne'e mak importante. Ne'ebé ha'u hakarak fó mós obrigadu no parabéns, no dezeja servisu di'ak ba ita-boot sira. Ita hotu-hotu ne'ebé maka ita halo partisipa eventu ida-ne'e. Ida-ne'e ha'u, ita-nia bola, bola ha'u presiza informa ba ita-boot sira hotu, autoridade sira iha ne'e katak FFTL agora nia situasaun krítiku nia laran. Ohin ha'u ko'alia bisu-bisu ona ba señór ministru, nia fó ona indikasaun ruma ba ha'u, para próxima vez ha'u halo enkontru ho nia, para se karik fó ajuda para ita fó solusaun ba bola ida ba FFTL ne'e. Tanba problema sira ne'ebé akumuladu husi be diresaun sira uluk, ou jestór sira uluk ne'e hamutuk agora ne'e, halo com que ema fó sansaun ba ita, ne'ebé tinan ida-ne'e ita situasaun krítika nia laran. Husu ba apoiu parte hotu-hotu, labele sai hanesan be sabotadores. Tenke sai hanesan parte de solusaun de problemas. Ita-boot sira ne'ebé halo parte ba istória bola nian, ha'u husu para ita-boot sira kontribui. Tanba ema ida hanesan ha'u ne'e la komprende tan bola. Mas tanba de'it be ita-boot sira hakarak uza ha'u-nia naran ne'e mak tama iha laran, agora ha'u devia lalika tan buat ne'e, agora ha'u sai tiha, tama tiha kuak ida ke ha'u sai atu araska uitoan. Mas ha'u konfia ona governu, liuhusi señór Ministru Edukasaun Juventude, fó ánimu no esperansa ba ha'u, ha'u sente katak sei ajuda ha'u, husu mós komponente hotu-hotu ne'ebé parte liga futeból nian, eis sira, sira ne'ebé hakarak tiha ona hadomi bola, hakarak tama iha bola, fó hanoin di'ak, fó apoiu di'ak, fó sujestaun di'ak para ita fó solusaun, la'ós ita tau iha públiku, la'ós tau iha média para polémika, tau iha ne'ebá para com média ne'e, iha liur ita só para halo publisidade, mas ne'e la fó solusaun. Solusaun iha nia dalan, iha nia fatin para halo. Mak sistema sira ne'ebé agora vigora iha ita-nia rai-laran, iha ita-nia instituisaun hotu-hotu, inklui mós bola. Ne'ebé ha'u hakarak ida-ne'e, ita hotu-hotu halo ne'e, parabéns, obrigadu ba ita-boot sira. Bem, husi komisaun, husi ita hotu, atu reprezenta husi ita hotu ne'e, agradese wa'in ba iha Sua Exelénsia Tenente Jenerál nia palavra murak ne'ebé hato'o ba ita. Hanesan palavra ne'ebé hanesan inspira tebes ita, motiva ita, enkoraja ita, ba juventude sira ne'ebé hadomi futeból, bele besik an nafatin ba iha futeból iha ne'ebé de'it. Mós tuirmai, antes atu bolu Sua Exelénsia Ministru Juventude i Desportu, ne'ebé Sua Exelénsia la iha breves palavras. Ha'u atu hato'o de'it katak husi Ministériu Juventude, Desportu, Arte e Kultura oferese o prémiu ba iha, ou prepara fee ba iha arbitrajen, no mós tékniku, ou no mós ba iha lojístika sira ne'ebé durante servisu ne'e. No mós palavra ikus, ou breves palavras husi Abu Nana, atu husik hela minutu balun. Maibé avó, deskulpa la, ami husi komisaun sei lori sai mikrofone ba ne'ebá, avó, deskulpa. Agradese tebetebes ba kompañia hotu-hotu ne'ebé BRI, Telemor, Mandiri, Asosiasaun Xineza iha Timor-Leste, Virni Unipessoal, Delos, Timor Gap, agradese tebetebes ba imi. Kami berterima kasih sekali pada BRI dan Mandiri. We thank you very, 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 very much, Telemor. Sira-ne'e ko'alia Tetun hotu be. Ita lalika tradús. Importante mak ne'e. Ohin, Prezidente Federasaun ko'alia tiha ona, problema oioin ne'ebé ita iha hela iha desportu, liuliu iha futeból. Maibé, joven sira, desportu la'ós violénsia, desportu fó oportunidade para ita hadi'a ita-nia kbiit, ita-nia talentu iha jogu. Desportu manán ka lakon hanesan de'it, tanba la'ós ida dala ida de'it iha ita-nia vida, tinan-tinan sei hala'o, ne'e duni. Objetivu boot ba iha tasa ne'e, kria amizade, pás, hodi hametin estabilidade iha ita-nia nasaun. Ida-ne'e maka tasa ida-ne'e hakarak hala'o nafatin ba, hodi ita kontinua fó oportunidade ba joven sira husi distritu sira mai hotu hodi partisipa, hodi hatudu, hodi hadi'a liután ita-nia talentu. Hodi loron ruma ita bele manán tiha Indonézia, manán tiha Singapura, Tailándia, Malázia, ita sai kampeaun iha ASEAN. Mas ida-ne'e ita tenke esforsu an. Esforsu an beibeik. No mós tau dixiplina iha ita-nia ulun no ita-nia hahalok. Ne'e duni ha'u sei la ko'alia barak tanba ha'u ta'uk de'it maka árbitru peuk, ba ha'u maka hetan fali penalti. Tanba sira fó kartaun merah mai ha'u, ha'u bá penalti. Ne'e duni. Komisaun organizadora, ha'u sente, ha'u felisita tebes ita-boot sira, maibé kontente, mas triste uitoan, tanba ita seidauk hahú kampeonatu ba feto. Ne'ebé ita haree took, ita lalika hahú dala ida de'it. Neineik-neineik ho munisípius haat ka lima mai daudaun ona, hodi aumenta tan, aumenta tan. Tanba sira-nia tula hamriik ne'e ne'e, ai, joga liu mane sira ohin hatudu an ba ne'e. Ne'e ka lae? Imi-nia tula joga liu, loos ka lae? Loos. Ne'ebé, parabéns. Parabéns, mas parabéns liuliu ba doadór sira, sponsor sira. Imi maka ho imi-nia kontribuisaun, ita bele lori joven sira ba dalan ne'ebé di'ak ba sira-nia fíziku, sira-nia mentál, no mós ba sira-nia hanoin kona-ba rai ida-ne'e. Mak ne'e de'it, obrigadu barak, hakuak boot ba imi hotu. Keta haluha. Liu tiha ida-ne'e ita buka took, lalika boot demais. Ida-ne'e mós ita hahú uitoan, uitoan maka ita loke. Ne'ebé ohin sira na'in-rua bá suru ha'u ne'e, ne'e mak komisaun organizadora, be ami feto iha ne'ebé? Ne'ebé, ne'e ka lae? Imi dehan, labele bosok sá. Ema hotu rona sá. Mak ne'e, ha'u labele dehan ba, tanba ha'u tuur ona iha leten, ida-ne'e sé mak manán, manán. Mas iha ha'u-nia fuan ne'e, ida be entre Vemasse ho Manatuto ne'e, rai ida, ha'u la temi naran. Entre Vemasse ho Manatuto ne'e, mak forsa an ba manán tiha, ai, ha'u kontente tebes. Lae, estrada la liu tan husi imi-nia rain. Ami loke lo ba tiha ba ne'ebé imi hela mesa pensa ke ne'ebá. Mak ne'e, obrigadu barak. Em nome husi komisaun, agradese wa'in tebes ba iha avó Nana nia palavra murak tebes, i enkoraja tebes ita iha fatin ida-ne'e. Dala ida tan agradese wa'in avó. Antes ha'u jogu, husu deskulpa ba iha partisipante sira iha ne'e tanba, husu deskulpa ba klube rua tanba tempu liu tiha. No mós ami husu ba iha Telemor, deskulpa iha animasaun, maibé sei iha, sei iha. Depois, Bem, antes jogu hahú, ha'u husu deskulpa ba iha avó. palavra ohin ne'ebé avó hato'o mai ami komisaun. Katak tinan kotuk avó fó ona servisu ne'e ba ami ba iha kampeonatu ou eventu ida ba iha femininu. Durante ne'e ami la'ós la kumpre ou la realiza, maibé ami prepara duni, halo preparasaun duni, mas susar tebes ba ita mak iha kampu futeból, tanba ita-nia kampu federasaun mós sura semana de'it atu konstrui. Por ne'e kampu difisil, ami esforsu, durante klubu hira mak rejistu duni, iha klubu ualu mak rejistu duni, maibé ami esplika ba sira, husu deskulpa katak ita-nia kampu mak la iha. No mós ami sei buka fundus finanseiru mós menus, maibé ami esforsu tinan oin ami sei realiza. Durante ne'e atu esplika avó, mas ami avó kulpadu servisu, ami komprende. Obrigadu. Telemor, atu prepara quiz ida ba ita, sira sei prepara hela. Ba ema na'in lima. Hatán pergunta, resposta pergunta ho loos, sei hetan prémiu ida husi Telemor. Depois ikus ohin husi komisaun haluha hato'o tiha ba iha ita hotu katak Klubu 32 ne'ebé kompete iha Tasa Rotativa Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, sira la'ós husi dook de'it mai mai, maibé sira mós prepara inskrisaun orsamentu montante 500 dólar ba inskrisaun eventu ida-ne'e. Tanba ita haree finansa fulan ida resin, sei presiza buat barak ita sei utiliza ba ida-ne'e. Iha mós troféu barak mak seidauk prepara, sei prodús, no mós medalla, materiál barak mak finansa ne'e. Depois, ami esforsu para tinan oin sei la iha inskrisaun, maibé hetan subsídiu hodi finansa ita-boot sira mai kompete. Obrigadu. na'in-lima mai. Di'ak, ba árbitru sira bele asiste nafatin jogu nia furak. Maibé iha mós husi Telemor atu bolu lai árbitru na'in-lima, na'in-lima. Sé mak mane, feto, sé la Mane, feto, alin ki'ikoan sira ne'ebé mak pergunta. Tes. Ami iha prezente ba ema na'in-lima. Ami iha kuis, tes. Ami iha kuis husi Telemor ba penonton sira, ema na'in-lima ne'ebé bele hatán perguntas, ami sei fó prezente. Sé mak bele, bele foti liman. Oke, maun. Bele mai, bele mai. Maun, bele mai direta. Sin, maun. Pergunta fasil, pergunta fasil. Ba duni eventu ida-ne'e. Perguntas fasil. Bele, alin feto sira? Alin feto sira? Sé mak bele? Sé mak bele tan? Komisaun labele, ba penonton. Di'ak, maun. Husi Telemor hakarak husu perguntas ida ba ita-boot. Karik ita-boot asesu informasaun kona-ba Telemor. Ha'u hakarak husu, sosa pakote DJ iha loron sesta, deskontu hira mak kliente sira sei hetan husi mosan? Karik maun uza mosan. Sin, uza mikro. Obrigadu ba tempu, ba perguntas ne'e. Sin. 50% ba. Oke, 50%, oke. Ne'e loos, resposta loos, obrigada. Di'ak, maun hetan prezente husi ami. Ita bele konvida, ho hanoin atu konvida ami-nia xefe, mas nia fila ona, oke. Ami bele fó direta ba maun de'it. Obrigada barak, maun. Maun naran sá? Maun Orlando, obrigada barak. Ya, prezente ba maun. Di'ak, pergunta segundu. Sé mak bele hatán? Oke. Di'ak, pergunta segundu, ha'u lee, sé mak bele hatán foti liman. Perguntas, mensiona took pakote sira ne'ebé hetan bónus 15% bainhira sosa liuhusi mosan. Minimal mensiona tolu. Sé mak bele hatán? Oh, oke, mana. Mana husi Delos, gostu loos. Di'ak, mana. Mensiona took pakote sira ne'ebé hetan bónus 15% bainhira sosa liuhusi mosan. Minimal mana mensiona tolu. Digi, Pigi, i, Digi? Digi, Pigi, DI. DI. DI? Sala hela. DY ka DI? Oke, draw, draw. Mana hetan hatán sala hela. Ha'u troka fali perguntas, eh? Tanba mana hatán sala. Oh, tá. Kanál ida ne'ebé ita bele asiste jogu desportu live husi Telemor? Timor TV. Oke, resposta loos. Parabéns. Hore! Mana husi Delos, gostu loos. Obrigada. Perguntas tuirmai, maun Ramon. Karik iha perguntas husi maun Ramon. Maibé prezente husi ami. Ligasaun ho eventu ohin. Bem, husu ba árbitru sira, Zentel, ha'u fó pergunta simples, mais fásil. Sé mak hatene data no fulan tinan moris avó Nana nian? Sé bele resposta? Hamriik mai ona. Hi'it liman mai kedas. Favór hi'it liman, husi fatin la'o tun mai kedas. Di'ak, maun bele hatete maun nia naran saida tanba agora maun mensiona sala agora, ne'e nia na'in tuir hela. Naran bolu Vicêncio. Deskulpa? Vicêncio. Vicêncio. Oke. Bele hatán resposta maun Ramon nian ohin. Avó nia tinan 20 de junho de 1946. Fulan halo moos tan, tanba 20 de julho de 1946. Julho. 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 Julho? Julho. Loos ka, avó? Avó dehan sala. Julho. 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 Entaun, ha'u bá de'it iha, tanba pronúnsia ladún klaru, bá de'it iha fulan 6 ka 7? Fulan 6. Avó protes maun, tanba ohin maun ko'alia pronúnsia la loos. Avó halo tinan 78. 78. Oke, loos. Oke, parabéns. Parabéns ba señór, ba señór. Obrigada, maun Sêncio. Oke, perguntas tuirmai. Husi maun Ramon tan. Oke, tanba maun Ramon sei hanoin perguntas. Ha'u hahú perguntas Telemor nian lai. Ka maun Ramon? Ida tan. Oke, ida tan. Di'ak, iha mós pergunta ida tan. Antes atu mai to'o iha eventu ida-ne'e, ami mós iha eventu ida, hanesan baibain ko'alia katak tempu to'o ona, ita jerasaun foun sira hatene katak istória ita-nia tiun avó maun barak mak mate ona ba rai ida-ne'e. Maun no tiun sira agora barak sei moris hela, ita konsidera ita-nia veteranu. Hore! Hore! Di'ak, di'ak. Ba, bedu sira bele festeja hela, kontente ida-ne'e. Depois kontinua. Di'ak, ita kontinua ita-nia pergunta. Maun, tiun, avó sira barak mak husik hela ita tanba rai ida-ne'e. No mós maun, tiun, avó balun sei moris hela. Tempu ida agora ita juventude labele haree ba buat seluk, mas ita mós foku ba istória. Ami juventude Laleia agora komesa inísiu ona atu habelar istória. Husi ami-nia lideransa hanesan Laleoan. Ida-ne'e agora maun barak sei moris, oportunidade ita atu buka istória, husu istória, atu ita hakerek, rona. Lori konta istória ne'e nafatin ba jerasaun kontinua, kontinuasaun bainhira mai sei tuirmai. Bainhira ita-nia tiun avó sira veteranu la iha hotu ona. Ida-ne'e eventu ne'e antes to'o ne'e, iha mós eventu, momentu avó fó konfiansa ba ami Laleoan, organiza Copa Dom Martinho da Costa Lopes. Ida-ne'e ha'u hakarak fó pergunta katak, sé mak hatene bele foti liman, bele mai resposta hetan prémiu. Sé mak hatene data moris avó amu Dom Martinho da Costa Lopes. Data, fulan no tinan. Sé mak bele? Pergunta iha rua, iha data moris no data mate. Sé mak bele resposta bele mai. Resposta de'it ida mós bele hetan prémiu. Oke, maun. Maun bele tun mai, maun. Avó, deskulpa, labele hatete sai, avó. Di'ak, obrigadu. Avó nia, amu Dom Martinho nia data moris 18 April 1948. Bele hatán husi parte ne'ebá? 18. 18 April 1918. Entaun, maun, ita troka ona. Alin feto hein hela. Avó nia data moris iha dia 11 de novembro de 1918, nia data mate iha 27 de fevereiro 1991. Maun, loos ka, maun Ramon? Obrigadu, tanba lalehan be hatene muito bem. Oke. Ita-nia prezidente As Cantadas loos hatene, tanba partisipa Dom Martinho, Copa Dom Martinho lalehan, mas data, fulan de'it mak sala hela. Obrigadu. Oke, alin. Parabéns. Di'ak, ikus liu, perguntas ikus liu mak husi Telemor. Ne'e perguntas ba ita hotu. Sé mak hatán bele, sé mak bele hatán bele la'o tun, mas slogan husi Telemor mak oinsá? Oke. Alin hatene. Ko'alia took alin nia naran. Nonoi. Telemor hetan di'ak liu. Oh, dala ida tan? Telemor hetan di'ak liu. Oke, obrigada, alin Nonoi. Parabéns. Oke, obrigada, maun Ramon. Prazer. Parabéns. Bem, husu informasaun ba iha jogadór ne'ebé, goalkeeper, guarda-rede ne'ebé klubu 32 sira-ne'e, katak prémiu ohin komisaun fó sai tiha ona, maibé hetan, bolu fali husi avó, bolu komisaun ba fó hatene katak mellór guarda-rede, prémiu sei oferese husi avó rasik. Ita hotu hatene katak avó iha tempu ne'ebá jogadór sai hanesan guarda-rede. Ne'ebé prémiu ne'e sei oferese husi avó, maibé nia kustu ne'e montante hira sei konfidensiál, sei sekreta hela. Depois de enserra jogu mak bele simu. Obrigadu. Di'ak, antes jogu atu remata, ita mós iha dansa animasaun ida husi Telemor, dansa Red Bull, eh? Di'ak, ha'u husu atu kolega sira lalika fila lai para ita hotu-hotu akompaña membru husi Red Bull Dancer. Oke, fatin no tempu, ami entrega. Bola haat, maun, presiza bola haat. Dansa iha klaran. Obrigada. Foto, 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 sayang. Mai ita hotu akompaña Red Bull. Are you ready, Red Bull team? Ready? Music ready? Di'ak maluk haree-na'in sira ne'ebé ikus no rohan ba serimónia inaugurasaun tasi. Entaun, taka de'it ona. Hola lai, bateria mak mate. Hola lai, hola lai. Loron di'ak maluk, ikus no rohan serimónia aberturasaun ba Kopa Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão tinan 2022. Macho. Di'ak, ida-ne'e mak ikus no rohan ba serimónia aberturasaun Kopa Xanana Gusmão tinan 2023. Ita hatene katak iha jogus ba abertura ida-ne'e ne'e manán-na'in ba, manán-na'in husi Burrado FC, husi Klubu FC Burrado. Di'ak, ida-ne'e mak ikus no rohan serimónia aberturasaun ba Kopa Maun Boot Kay Rala Xanana 2024. No ita hatene katak manán-na'in ba iha jogu ida ohin nian mak husi Klubu Burrado, ne'ebé hasoru, Klubu Burrado mak sai manán-na'in. Komesa ona ka, macho? Entaun treinu lai, entaun treinu lai. Entaun treinu lai. Tama ona ka, macho? Macho, tama ona ka seidauk? Macho. Halo, tama ona ka seidauk? Isa, entaun liga ne'e ona. Di'ak, ne'e mak ikus, di'ak, ida-ne'e mak. Di'ak, ida-ne'e mak ikus no rohan ba serimónia aberturasaun ba Kopa Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão tinan 2024. Di'ak, ne'e hamutuk fali ho, ne'e, di'ak, ne'e mak ikus, ha'u Novai Magno, ho ekipa Televizaun Timor Post, la haluha sesang husi ita-boot sira-nia sorin. Obrigadu.